Tutungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamumusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man ketang king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Patulun ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Daun. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daraun ke tatangis keni king karin nang lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintulinan abang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan ning pagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan at akamtan ing pangaku ra, uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. apun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misang kapiesta nang San Lorenzo Ruiz, idaun tala pu reng kekatamung panalangin para king panyulung ning katesismu king mabilug a yatu, king kapasalamatan da ring Parish Catechetical Ministry, Agapita Jimenez, Alicia Yumul, Alma Serrano, Annalisa Ziron, Aurelio Escoto, Avelina Acosta, Catalina Regala, Cel Sason, Connie Lee, Edna Galura, Eduarda Fernandez, Erlene Cortez, Francisca Carreon, Gloria Carreon, Gloria Matic, Jelly May Madera, Jennifer Cueto, John Bennett Viray, Josephine Fernandez, Kelvin Tolentino, Linda Mercado, Leoncia Padua, Evelyn Sotomayor, Mercedita Dungca, Mervin Maniago, Mila Beroy, Nimpa Puno, Nora Nakpil, Renato Mamucud, Rosabella Banawa, Rosa Sinamban, Rosemary Castillo, Rochelle Espiritu, Ruby Rosa Rodriguez, Valerie Ann Sicat, Arlene Soriano, Teresita Gomez, Rodel Tuliao, Michael David, Kenneth David, Magdalena David, Orlando and Rosalina David, Ophel and Nika David, Lorenzo Garcia, Jess Mercado, kambe da pu ring karelang pamilya. King malagwang kapaldanan nang Ann Zita, para king kaladua ra ring meangu na bie a kayabe mi, Teotista, Elita, Celia, Florentina, Orly, Aurora, Alegre, Ramon, Desider, Lucia, Rebecca, at Aurora. Antimurin, ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Elaine De Leon, Brigido Macalino Jr., Ronald Levy and Clarice Tolentino, Rosalinda Torres, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Pamintuan and Nicdao family, special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Melanie Malig, Bianca Luis Malig, at Lucy Padua, kambe ra ring karelang pamilya. Birthday blessings para kang Amelu Bacani. Quick recovery nang Catherine Teng. Para king death anniversary nang Irene, 9 days nang Lolito, at 40 days nang Rebecca Sikat. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Amelia, Teresita, Dionisio, Rizvi, Roberto, Apung Tino, Benjamin, Florentino, Conrado, Aurora, Alegre, Ramon, Remon, Rengreng, Desider, Numeriano, Cristita, Demetrio, Estino, Avelina, Bernabela, Jose, Alejandra, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tamu pu ngeni para king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting kapagmasusyan ning banal a misa, pagmasusyan taya naman ing kafiesta na ning mumuna tamung santong Filipino, i San Lorenzo Ruiz, metung a banal at metung a martir. Ipanalangin tala ring sablang katekista, lakwas da ring katekista ning kekatang parokya, king sana sopan ne ing balang metung, magumpisa pa king kayanakan, ing mibie-bie ya para king pamidaun king keyang bie king kasalpantayanan. Makanyan mu rin, yabe tala karing kekatang panalangin kaniting fiesta na ning Filipinong santo, ding sablang manamdaman at mekapinsala king COVID-19, lakwas na ring kaparokya tamu. Panalangin tala king sana akabyusan da ining sablang iti. Balu ku balang metung kekatamu atin tang kakilala, atin pung malapit kekatamu a kasalukuyan makipaglaban kaniti. King mitmung katahimikan, ganakan tala't idaun king misa nang San Lorenzo. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. Kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula, ing karelang alimbawa, pasiknangan na ing kasalpantayanan mi, at ing karelang panalangin, pagdala ra keng bayung tetagan. Bendisyunan me iting kekaming kapagmasusyan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, at ding kayabe na, at dakayanan mu kami king karelang tetagan, lugud, at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Sasabian na ning Ginung mayupaya, ing oras daratang na, potang ding taung ibat karing dakal a syudad, pasiratang la king Jerusalem. Detang menibat king metung a syudad, sabian da karing menibatan karing aliwang syudad, "Papunta kami Jerusalem, ban samban mi ya ing Ginung mayupaya, at ban manyawad kami king keyang kalam." Tara, tuki ko kekami. Dakal lang tau at bansang mayupaya ding pasiratang king Jerusalem, ba reng samban ing Ginung mayupaya, at ban manyawad kalam keya. King panaun a ita sabian da, "Bisa kaming mirakayanan king mayap yung kalma, uling abalitan mi king ing Dios yu atyu kekayu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Dios atyu busal tamu. Ing Dios atyu busal tamu. Telakad ne ning Dios ing keyang syudad, king banal a bunduk ning Sion. Maygit neng kaluguran iting syudad king kaisanu pa mang balen nang Jacob. O syudad ning Dios, keka sanang pakiramdaman, king ing masasabi, mayap ngan. Ing Dios atyu busal tamu. Potang isulat ku la lagyu ring bansang mapamintu kanaku, iyabe ke ing Babilonia at Ehipto. Iyabe ke ya naman ing Filistia, Tiro at Etiopia, karetang king Jerusalem manuknangan. Tungkul king Sion, ding tau karelang sabian, king ding sablang bansa keya lang sasakupan, at gawa nong masikanan ning kakatas-katasan. Ing Dios atyu busal tamu. Ing Ginu gawa yang listahan da ring bansa, at karing memalen ning Jerusalem, iyabe na la ngan. Ding sablang manuknangan karin, dalit la ampon terak, at karelang sabian, ing sablang kanwanan a kekatamung tatanggapan, king Sion manibatan. Ing Dios atyu busal tamu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Papanatilian mu kung mamintu king kekang kaburian, kaku ituru mong kekang kautusan, O Ginu. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang milalapit na ing aldo ning pamanukyat na banua, inari nang Jesus king lub na ing marapya Jerusalem. Pepadala yang tubud a makauna keya at deti minta la king metung at baryu ning Samaria at sidya ra ing sabla para keya. Dapot ding tau karin, e re tinggap, uling apansingan da king papunta ya Jerusalem. Inyang ikit da iti ri Santiago at Juan a alagad na, sinabi ra keya, Ginu, buri mu ing patipa kaming api ibat banua, ban tampusan la rete? Belikdan nong Jesus at sebianan na la, at sinulung na la king aliwang baryu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Happy feast day pu karing sablang katekista tamu ngeni. Deng pu kanung Pinoy, mahilig lang mag-name labeling, ngara, o kaya mapamusit la, mapanuksu la. Nyaning kay anak ya pang malati, nung ikit mu medyu matuling ya, ausan meng, olen mu na. Balu yung tambeng, atusan mu neng baluga, ngara ne pu. Yaku pu, bat mu ausan da kung paring, olen mu na. Balu yu na pu, uling atsu ya mismu keng katawan. Pero atin mu naman pung mapilan a mibansagan pauli na ning karelang sinabi. Atin ke pung kayabe pari, minsan magkwentu ya, kaybat keng pamagkwentu na, hands up ngana dapat, ne pu. Hands up. O ring sabi na, "Anchap," ngana. Anchap. E ne, rugu milako kaya, anggang nyang mewala ne bie, anchap pa murin ing aus da kaya. Atin ke pung sekretarya kanita king Holy Rosary, anyang assistant ku pa karin, sisikat ya ing metung a singer. Ay, ngana, itang bayung singer ngeni, ngana, malambat na pu ini. Ing bayung singer ngeni, ngana, magaling ya. Ninu, ngami kaya? I Maria Carey, ngana. I Mariah Carey pala. Maria Carey ngana, tabi na ku ya pa pu ing lagyung Maria Carey, kaya anggang nyang mekapag-abroad, ne Macaria, ngami kaya, shortcut ne nitang Maria Carey sinabi na. Potang atin kang sinabing anti yan, mibansag ne mu wari keka. E wari pu kareng aliwang ebanghelyu, potang pakilala no ning Ginu ring kayang alagad, i Santiago at Juan, mayayaus la pu kanung anak, the sons of thunder, ding anak ning kidlat. Palage ku nukarin ya ibat ita, keni pung ebanghelyu ta ngeni. Uling anyang dumalan la Samaria, e ro buring palabasnan, e ro pu buring padalanan ning Ginu, kayabe na ring kayang alagad, nanung sinabi ra, "Ginu, bisa ka patipa keng kidlat," ngara, "ban tampusan la dening e gana-ganang dene," ngana. Megin la mung anak ning kidlat, uli na nitang sinabi rang aita. Pero ing Ginu nang sinabi na, "Ali yu la, ali yu la, keni tamu sumangid dumalan." I think this is not the first time a milyari king Ginu tang Jesucristo yan, what we call rejection. Ale? Keta pa mung kayanakan na, Dios ku, mibabait ya pa mu, menga-reject-reject ne, e ro rin tanggapan kareng kapipaglayunan. And his entire life, buung bie na, dakal ing rejection sanggana inyang meging dahilan ya pa sangkan ning pangapaku na king krus. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kayausan king kekatamung pangaKristiano. Napun pu atin kung kasabi, counseling session, At nganang sasabi kanaku, "Among, tutu pu," ngana, "na potang lalapit ka king Apung Ginu," ngana, "lalapit ka naman king maragul a sakripisyu at kasakitan." Mengapaisip ku, o siguru ngaku, kasi isung lalapit ka king Apung Ginu, ing buri na, pusanan me ing krus mu, e. Buri na, dalan me at kargan me ing krus mu. Pero e mu isipan pasakitan na ka, e mu isipan ing paparusan na ka, at ini balamu mu bibie na keka, bang uli na ning meging talasuyu ka, panyubukan na ka. Ali, nune, lawen mu na ini, ya pin ing pamagpakatatag para keka. Na kapamilatan da reti, maging kang mas matatag, mas matibe, at mas migit kesa ketang sadya mung pangatau. Kaluguran kung kapatad, o ini pu siguru ing kilalanan tamu king meging bie nang San Lorenzo. He was accused na pete ne ing metung a Kastila king Binondo, nya pin, mengapatuki ya keng misyun. Sabi ra pin, accidental saint ngana. Pero I don't believe so. E ku maniwala. Atin ngan sigurung dalan yan, mentun ngan dalan para king iya ay pasyag neng masalese ing kasalpantayanan na. At balu tamu pu, karas karin king bansang Japan, menga-persecute la naman. They were also rejected because of their faith, ne pu. Anya pin, simple mu ing pagawa ra kaya, e. Just reject your faith. Balamu mu, gulutan mi ya mu ing kekang kasalpantayanan, everything will be fine, ne pu. Kaluguran kung kapatad, keni ya linto itang kayang famous line, "1,000 man ang aking buhay, 1,000 ko ring iaalay." O yan. Balamu mu ing sasabian na, agyang ditak, agyang nanan yu ku pa, agyang pasakitan yu ku, agyang paten yu na ku, e ku tabili king kasalpantayanan, e ku tabili kang Kristo. Kaluguran kung kapatad, anyang ma-canonize ya i San Lorenzo Ruiz, at neng kasanting itang caption, nganang sasabi, Kapampanganan ku nya mu, para kanu mate ka king kasalpantayanan, mapilan la ren. Ding mapilan, mate la pa uli na ning kasalpantayanan, at ita, maragul a kalam, ngana. Pero ing mibie-bie ka para king kasalpantayanan, kayausan ya para karing sabla. Martyrdom is a gift for some. To die for the faith is a gift for some people. But to live with the faith is a call to all. Para kekatamu ya ngan. Keni tamu pu lulub, ikayu pu lakwas na king kekayung ministru, ministeryu anting katekista. King itamu ngan pagkapilitan tamu na ing balang metung, mibie-bie ya king keyang kasalpantayanan. E mu ne man agyung biayan ing kasalpantayanan nung e me pabalu, ale? Nung e me akikilala, nung e me aintindian, ngana pin. Anya pin, ing San Lorenzo, ampo ing Ginu keng ebanghelyu ngeni, dakal kinontra karela, dakal pung meging kontrabida karela. Pero, e do ginantian, e ro pu tinuring anting kalaban o kaya kontrabida king bie. Ali, nune balamu mu ing sasabian mu mu, "Yes, I am right. I'm not telling that you are wrong. I'm not telling that you are my enemy now. Perhaps you don't just realize." Wa, balu ku ne ngeni, ustu ku, pota ika, e me pa mu akakit itang bage iti. Potang akit mu ne, then you will realize, parehu ta nang ustu. Kaluguran kung kapatad, ngana pin, to die for the faith is a gift for some, pero to live in the faith is a call to all. O yan pu ing kekatamung aduan kang San Lorenzo, itang sana, ing balang metung kekatamu will always be inspired na sana magumpisa king karelang kayanakan, akilala ra ne ing kasalpantayanan at matula re sanang biayan. E waring hamun kekayung katekista ngeni, not only for children catechesis, but also for adult catechesis. Neng kai dakal na namang makiidad, ing e re pa lubusang aintindian ing kasalpantayanan, anya nang kasakit biayan de, anya nang kasakit patutuanan de ing kasalpantayanan a ini. Let us be one with them. That sana maging instrumentu na katamu ning Apung Ginu bang kanita, lakwas de pang akilala iti. Lalu na pu ngening panaun na ning pandemya, ne pu, na ala tang aliwang kalawatan, ala tang aliwang kaulan, nung e mu ing kasalpantayanan ta king Apung Ginu, at migit king sabla ing kapanaligan ta keya, ing pag-asa tamu keya. Nya kaniting misa, nanding magumpisa tamu, kinagkat da kayu ngan manalangin para karen dugung anggang ngeni, king makananu pa mang paralan makilaban kening virus a iti. Sana aduan tamu king kapamilatan nang San Lorenzo, saupan na katamu karing keyang panalangin, isitsit na katamu king Apung Ginu, lakwas na itamung kabalen nang Pilipinu, anggang ngeni mumusad pa murin, samantalang ding aliwang bansa ditak-ditak mag-normalize na ing bie ra. Itamu rugu makipaglaban ta pa. Sana akabiusan ta na kapamilatan da ring panalangin nang San Lorenzo. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Pakamalan kung kapatad, king bie tamung bilang binangkulang king tune lugud, marap ta king Dios ban manigapu keyang dakayanan na katamu king dibinu nang lugud. Nga tangan pung sumabi keya, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para karing obispo at pari, atuklasan da sana ing neng mas maragul a babie kualta king ikapasno ding miserable, lalu lang darakal deng kualtang tatanggapan da, ban makaibie lang maigit pa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para karing sablang magobra karing ahensya at sosyedad a mitatag ban sumaup karing miserable, e ra sana angkaminan para king karelang sarili itang makatalaga karing miserable. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para karing sablang uring kalulu, ding anak a magkulang pamangan, at ding karelang miserableng pengari, ding babaing misasaling laman, a ring karelang katawan abusuan do ring ating kualta. Para karing bihag a e mipakita nang ditak mu mang lugud. Para karing mangatuang alang kayabe, nune ing ditak dang apangan at ing pamagdili-dili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para kekatang ngan a binang makabalut king malati tang sarili, mibuklat ta sana para king ikakayap ding aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang miyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balikdan mo rin ing kekang anak, putputan mu ing kekeng kaimutan, iyugse ing pansarili ming letian, at ibuklat mong misnang lualas ding pusu mi, a nung nu mo selikut ding dakal a pibandian ning lugud, ban akawangis mi ya ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening ain ning kekang balayan, kabang parangalan mi ing kasakitan at kamatayan ding kekang martir, di San Lorenzo at ding kayabe na. Nung makananu ing Eukaristia, pigkaluban nung sikanan lalam ning pangalupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ding banal mung martir di San Lorenzo at ding kayabe na, tikyan da ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing karelang bie king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, bubulalag na ing kekang upaya, a saslag king kaynan ning kekaming pangatau. Pipilinan no ring mayna at gagawa nong matenakan at talapatutu keka, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralip mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos, lalung-lalu na i San Lorenzo Ruiz, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia, ding kalam a tinggap mi keka kaniting kafiestan ding kekang martir, di Nuan a Lorenzo Ruiz, at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamat tamu pu karing sablang tinuki at sinubaybay king kekatamu pung novena para kang San Lorenzo, mabing keni pisamban o king live stream, dakal pung dakal a salamat. At siyempre, king pamanimuna ra pu ding kekatamung katekista, ding formators tamu, king parokya na ning Mayap a Pastul, kareng pung katekista, salamat pu, palakpakan tala. Ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ning Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Happy Fiesta San Lorenzo Ruiz. Palakpakan taya pu. Mimingat ta pu.